Tei gram thwgwi rangchakni goina ganthini paimungo tongnai 200 rangmarini khaiklaimung. Obono karwibo bebak paimungo tongnai sokat. Aswk bai thakya kho, rupani goina ganthini mojurio manthoknai 100 rangmarini khaiklaimung. Haikhe tei tamo uansugwi tong? Christmas tei Ingreji bisi kwtalno rwksawi kha khulugwi manwi paidi tei logi tongo Ma Kunjusri Jewellery. Chini nikuma, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Poschim Tripura. Chini kokduk number 7005658734. Tei kaisa kokduk number 7005317588. To foster innovation and support entrepreneurship, the Directorate of Information Technology, Government of Tripura, is set to launch the Tripura Startup Policy 2024 on 24 January 2025. The policy will be launched by Honorable Chief Minister Professor Dr. Manik Saha in presence of Honorable IT Minister Shri Pranojit Singha Roy. This transformative initiative envisages to build a thriving startup ecosystem. আপনি কি 70 বছর পার করেছেন? যদি আধার কার্ড অনুযায়ী আপনার বয়স 70 বা তার বেশি হয়ে থাকে, তবে আপনি পাবেন আয়ুষ্মান বয় বন্দনা কার্ডের মাধ্যমে বার্ষিক পরিবার পিছু 5 লক্ষ টাকার বিনামূল্যে স্বাস্থ্য বীমা পরিষেবা। abpmjay.tripura.gov.in এই ওয়েবসাইটের মাধ্যমে অথবা আয়ুষ্মান অ্যাপ এর দ্বারা নিজেই এই কার্ড বানিয়ে নিতে পারেন। এই প্রকল্পের আয়ুষ্মান কার্ড নিকটবর্তী স্বাস্থ্যকেন্দ্র অথবা card generation camp থেকে অথবা এলাকার common service centre থেকেও ইস্যু করিয়ে নিতে পারেন। কার্ড ইস্যু করানোর জন্য আপনার আধার নাম্বার এবং মোবাইল নাম্বার সঙ্গে রাখবেন। আয়ুষ্মান ভারত প্রধানমন্ত্রী জন আরোগ্য যোজনার রাজ্যের এবং বহির্রাজ্যের সমস্ত তালিকাভুক্ত হাসপাতালে উক্ত প্রকল্পের সুবিধা পাওয়া যাবে। ত্রিপুরা স্বাস্থ্য সুরক্ষা সমিতি দ্বারা জনস্বার্থে প্রচারিত। Dear friends, I am very glad to inform that the Department of Industries and Commerce, Government of Tripura, is organizing the mega event of Destination of Tripura Business Conclave 2025 during 7th and 8th February 2025 at Agartala, Tripura. The investment opportunities in Tripura, utilizing the abundant natural resources, including prospects in sectors such as tourism and hospitality, healthcare, education, IT, etc. will showcased during the summit. With the vision of Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji, as well as Honorable Chief Minister Professor Dr. Manik Saha ji, the state is developing in a greater space in all spheres like road, rail, water, air connectivity, education, trade and commerce, tourism, infrastructure development, etc. I would like to personally extend my heartiest invitation to you for your active participation in this summit at Agartala. The state government will go extra mile to make your investment proposal a reality. Thank you. আবার এসে গেছে ত্রিপুরা শিল্প ও বাণিজ্য মেলা। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival. শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। বিশেষ উদ্বোধনী অফার 4 থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট সোনার গয়নার মজুরির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস আর তিনটি হীরের গলার চেন। গ্লিটারিয়া, শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদিত এক অদ্বিতীয় হীরের গয়নার ব্র্যান্ড। আইজিআই দ্বারা পরীক্ষিত হীরে, হীরের গয়নার life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার করা। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. বিশেষ উদ্বোধনী অফার 4 থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainai le ano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai khoroksa borokni mang kwthwi lama kinaro klaijak khe mankha. Mung Monkima Riyang, umor 27 suku, tongthai Guniyong Para amchaio. Paithago patimungo kwrwngjak khoroktham borokno arrest khlaikha Notun Bazar thanani police. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Notun Bazar thanani police. Haino hai khoroktham Bangladeshi tei khoroksa India hani dalalno arrest khlaikha Kumarghat thanani police. Patimung Kumarghat amchaio. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Kumarghat thanani police. Haino hai Santir Bazar Model Girls School tei Santir Bazar Boys High Secondary School o habwi 55,000 cash rang khogwi twlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Santir Bazar thanani police. Haino hai TR07E6212 marini khungsa bike tei TR01A3482 marini khungsa Commander malkhung thutai laima bai lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khoroknwi borok. Paithago sago dukhu manairokno twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakhamnogo. Transport Department ni luaji chakma bai srang salo Jirania motor stand no kwtal khe swnamnani bagwi foundation stone inauguration khlaijakha kaisa pandani bisingtwi. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, montri Sushanta Chowdhury no khobwi tei kubun adongrok. Srang salo Union Finance Minister Nirmala Sitharaman 2025-26 budget saklaimungno rwgwi khlaijakha kaisa kokthum panda. Manjakha Union Minister Sarbananda Sonowal, GS Bipin Debbarma tei State BJP ni in charge Sunit Sarkar akosong. Haino hai World Education Mission no phemlogwi jaga thai phalmani patimungo kwrwngjak tei khoroksa borokno arrest khlaikha West Agartala thanani police. Mung Kaiser Debbarma. Srang salo bono dorbar nogo tisakha West Agartala thanani police. Tabuk koktwma swkrubwi. Haino hai khoroksa borokni mang kwthwi lama kinaro klaijak khe mankha. Mung Monkima Riyang, umor bisi 29, tongthai Guniyong Para amchaio. Paithago patimungo kwrwngjak khoroktham borokno arrest khlaikha Notun Bazar thanani police. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Notun Bazar thanani police. Korbuk block bai khopjak New Gomoti village Guniyong Para o khoroksa borokni mang kwthwi kwlaijak khe mankha. Bini mung Monkima Riyang. Bwsaini mang kwthwi abo hai khe lama kinaro kwlaijak nugwi wanamungo kwlaijakha bihik. Patimungno twiwi teibo sawi mankha, o thwinaini bwsabo khoroksa tongo hwnwi. Abo hai patimungno nukha hwnkheno amchaini lukurok koktwma rohorkha police rokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Notun Bazar thanani police. Paithago patimungo kwrwngjak tongna hwnwi khakaui chaitogwi naitugmani yagulo khoroktham bororokno arrest khlaikha Notun Bazar thanani police. Phiyaba tabuk phano sawi manya kho kubun patimung tamo. Patimungno kitingwi thwinai nukhungni bororokno khobwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha wanama tei kwmangmung. আমি তা কইতে পারতাম না। আজকে সকালে আমি এখানে দুইজনে এখানে লাশ দেখছে। কে কইছে, চিনে না কইছে। এরপরে আমি দেখতে চাইছি কইয়া আমি লামাইছে। এরপরে তারা চাপাল দেখছে। এরপরে আমি স্বামী কইয়া আমি, কালকে দিনে ও কাজ করিয়া তারা বাড়িত আইছে আরে। তারা বাড়িতে ঢুকছে। এরপরে তারা রেডি করলে, তারা ফুলারে তারা লইয়া তারা এমনি দং করিয়া তারা হাসছে আর। এরপরে আমি ভাত খাইছি, তারা তো খাইছে না। মনকিমা। এখানে নি, গ্রৈনাংপাড়া। সন্তান একজন। নাই। কেউ লোক শত্রুতা আছে নাকি? আমি তা জানি না। আপনি এমনি কাজ করে। ওখানে 29 রানিং উইক। सुखे रियांग। आपसे बात करी है, पुलिस आपकी मदद के लिए आई है। यहाँ पर हम, जैसे आप तो एक कम्युनिटी बिल्कुल इंटैक्ट रहते हैं, तो यहाँ पर थोड़ा कम आना इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पर ऐसा कोई law and order issue होता नहीं है। पर आप भी हमसे जो है, जिस प्रकार की मदद है, वो हम आपको प्रदान करेंगे। इसके अलावा इस केस को हम पर्सनली, मतलब मैं आया हूँ, एसपी हमारे, मतलब SP himself has come, उसके साथ हमारे आईपीएस प्रोबेशनर भी हैं, वो भी आए हैं। तो इसको बहुत सीरियसली ले रहे हैं हम घटना को, और जो भी इसमें जिसने जो इन्वॉल्व रहेगा, उसको सज़ा मिलेगी, ये हम आपको अश्योर करते हैं। और आपकी तरफ से हमको थोड़ी जितनी मदद हो सकती है, क्योंकि घटना यहाँ पर हुई और हम तो बाद में आए हैं, तो जिसको कुछ भी अगर जितनी भी हेल्प हो पाएगी आपकी तरफ से, तो आप पुलिस को काइंडली करिए। Wngna ble? Thik ache, abo kok sarino sir bai, sir phaimo to aringya. Bong to ekjon IPS, IAS wngma to onek ma tani borok to saikuk langmo se. Bong din ma borok phaimo tma bo. Mane gotona no ktor khe nung chole state khe. No para borok state khe bo nuk tongdi tok khe chole tok khe chole. Tok khe bo no tin jon tnang tha chong. Thik ache, police no kintu help le ma khe nai. Ska. Patimungno chaitugwi naitongmani yagulono swrai swrai wngnai kubui patimung tamo. Paithago patimungno twiwi chaitugwi naitongmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai khoroktham Bangladeshi tei khoroksa India hani dalalno arrest khlaikha Kumarghat thanani police. Patimung Kumarghat amchaio. Patimungno twiwi chaitugwi naitongmungo ongkhorjak tabuk Kumarghat thanani police. Hasteo aswk kwrak naikolmung rwjak tongmani yagulo phano dalalrokni yak romwi Tripura hasteo hapaimani thakliya Bangladeshi rok. Abo hai kheno lai thanai talsa talnwi swkang Kumarghat amchaio khoroktham Bangladeshi samung khlaiwi tongphaimani koktwma. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, 10 February salmario Kumarghat thanani Noapara amchaio chaitugwi naitukmani yagulo khoroktham Bangladeshi no arrest khlaikha. Abo hai kheno khoroksa India hani dalalno bo arrest khlaikha police. Mung Khokon Mia, Jewel Mia, Abid Mia tei a dalalni mung Asisi Uddin. ও তো বাজার থেকে আনছে। কোন বাজার থেকে? টিলা বাজার থেকে। টিলা বাজার থেকে। কবে পুলিশ আটক করছে আপনাদেরকে? এই কালকে রাত্রে আনছে টিলা বাজার থেকে। কৈলাসহর থেকে আটক করে এখানে আনা হয়েছে। কোন এলাকাতে আপনার বাড়ি? টিলা বাজার সফিয়ান। টিলা বাজার। আচ্ছা, আপনার সঙ্গে আরো কয়জনকে আটক করছে? আপনার বাড়ি টিলা বাজার এলাকার, বাকি আরো তিনজন যে আটক করছে, এরার বাড়ি কই? হ্যাঁ, আপনি জানেন না? আপনারা একসঙ্গে আসলেন? একসঙ্গে ছিলেন না? কি নাম আপনার? পুলিশ আসতেছে দাদা, আমাদের বাড়ি বাংলাদেশ। হ্যাঁ। এখানে নয়াপাড়া ইসলাম, এখান থেকে তারা ওখানে ঢুকছে। বাংলাদেশ কোন জায়গাতে আপনাদের বাড়ি? বাংলাদেশ বাড়ি গিয়ে মৌলভীবাজার, চৈত্রঘাট গ্রাম, থানা কমলগঞ্জ, জেলা মৌলভীবাজার, ডিস্ট্রিক্ট সিলেট। আচ্ছা, আপনারা পুলিশ কবে আটক করছে? এই গত সোমবারে রাত্রে, 10 তারিখ রাত্রে। কোন জায়গাতে আটক করছে? ওই কুমারঘাট নয়াপাড়া থেকে। আচ্ছা, আপনারা যে বাংলাদেশ থেকে ত্রিপুরাতে আইছেন, কারা আপনাদেরকে সাহায্য করছে? তো সাহায্য করছে এরা, এরা তো চিনি নাই বর্তমানে। স্পেসিফিক কেউ নাম জানেন না? না। তো কিভাবে আসলেন? বৈধ নথিপত্র ছিল? না, কোনো এইরকম ছিল না। আচ্ছা, এখানে কি করেন আপনারা? 5-7 মাস হয়ে গেছে গিয়া। এখানে আইছি কাঠের কাজ করি। আচ্ছা। এই কাজ খুঁজে খুঁজে কাজ করি। আচ্ছা। তো আপনারা কয়জনকে আটক করছে পুলিশ? তিনজন। নামগুলা বলতে পারবেন কারা? হ্যাঁ, বলতে পারবো। বলেন। আমার নাম হইলো খোকন মিয়া। হ্যাঁ। আর আমার সাথে হইলো আবিদ মিয়া, আর এদিকে হইলো জুয়েল মিয়া। আচ্ছা, আর সঙ্গে আরেকজন ছিলেন? ইনি বলতে পারি না। তো উনিও কি আপনাদের সঙ্গে ছিলেন? না, আমাদের সঙ্গে ছিল না। আচ্ছা। Paithago swrang salo a khorok bwrwino Koilasohor Hangkor Dorbar nogo tisaka Kumarghat thanani police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Kumarghat thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai Santir Bazar Model Girls School tei Santir Bazar Boys High Secondary School o habwi 55,000 cash rang khogwi twlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Santir Bazar thanani police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, kwraksal horo Santir Bazar Model Girls School tei Santir Bazar Boys High Secondary School o habwi chwrairokni form fill up ni 55,000 cash rang khogwi twlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Patimungno nugwi mankha swrangsal phungo rwng phwrwngnairok rwngnogo phaiwi nugwi mankha main gate ni tala swbaijak. Abono karwibo classroom no khobwi office, staff room aborok tala swbaijak. Abo hai patimungno nukha hinkhe no headmaster tei police rokno rohorjakha koktwma. Patimungni koktwma mankhe no patimung thaio thangwi sogwikha police. আমি শ্রী রাসু দাস আমাকে ফোন করে যে, "স্যার, আমাদের বিদ্যালয়ে চুরিকাণ্ড সংঘটিত হয়েছে।" তো সাথে সাথে আমি বিদ্যালয়ে আসি। সেই সাথে আমাদের বিদ্যালয়ের প্রধান শিক্ষিকা মহোদয়াও আসেন। তো আমরা সবাই মিলে আসার পর আমরা থানায় ইনফর্ম করি এবং সাথে সাথেই থানা থেকে শান্তিরবাজার পিএস থেকে লোক আসে, এসে ওনাদের তদন্ত করে যায়। আপনাদের জানা সকালবেলা যখন আমাদের প্রাত বিভাগের শিক্ষকরা বিদ্যালয়ে আসেন, তখন দেখতে পান বিদ্যালয়ের মেইন গেটের পাশে আমাদের যে ছোট গেটটা রয়েছে, সেই গেটের তালা ভাঙা। তারপর স্যাররা ভেতরে ঢুকে দেখতে পান আমাদের বিদ্যালয়ের প্রধান শিক্ষিকার কক্ষ, আমাদের অফিস কক্ষ, প্রাত বিভাগের অফিস কক্ষ এবং আমাদের বিদ্যালয়ের স্টাফ রুমের প্রত্যেকটা দরজার তালা ভাঙা। সেই সাথে অফিস রুমগুলোতে, প্রত্যেকটা রুমগুলোতে আমাদের যে আলমারিগুলো রয়েছে, প্রত্যেকটা আলমারির লকার ভাঙা, প্রায় শতাধিক হতে পারে। Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Santir Bazar thanani police. Patimungno kitingwi kisisa jorani bagwi nukjakha uphla kaphla. Santir Bazarni simi Bikramni kokthum, Chini Khorang. Haino hai TR07E6212 marini khungsa bike tei TR01A3482 marini khungsa Commander malkhung thutai laima bai lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khoroknwi borok. Paithago sago dukhu manairokno twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakhamnogo. Koktwmani bisingtwi sawi mankha swrang salo Soidul Islam mungwi khoroksa borok bike malkhung bai khe nogo kiphil tongmani jorao TR01A3482 marini khungsa Commander malkhung yak narwkmanya wngwi bike malkhungo thutai rwphaimani koktwma. Abo bai laharo himwi tongnai Murani Sahani sago dukhu manmani koktwma. Abo hai patimungno nukha hinkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankhe no patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Paithago fire service ni adongrok thangwi sago dukhu manairokno tlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakhamnogo. জাঙ্গাইলে স্কুলের দিক দিয়ে মানে সুন্দর করে মানে আমি দেখতে বসলাম। তো আমি ইন্ডিকেট দিচ্ছি, দেওয়ার পর হাতও দিচ্ছি। তো আমার গাড়িটা এত বেশি স্পিড আসলো না, কিন্তু ওইখানে যাইতে বসলাম। তো আমার সামনে একটা কমান্ডো গাড়ি ছিল। তো ওইটা মানে এইভাবে এত স্পিডে আসলো যে কমসে কম 70 উপরে আসলো তার রানিংটা। তো হঠাৎ করে আমার বাড়ি দিছে, বাড়িতে সাথে সাথে ওই মহিলা একটা আসলো, মহিলাটা বেশি ক্ষতক্ষত করছে। আমার বেশি কিছু হয়েছে, আলহামদুলিল্লাহ, ওই এখানে একটু চুপ হয়েছে। আপনারা কতজন আহত হয়েছেন এখন? এখন বর্তমানে হে একটু বেশি আহত হয়েছে, মহিলাটা আমার একটু হয়েছে। আপনার নাম কি? শাহিন ইসলাম। বাড়ি? জুনাবাদ। আপনার কি আসলো? আমার কেউ আসলো, আমি সিঙ্গেল আসলাম। মানে বাইকে আসলেন আপনি? বাইকে আসলাম। আর কমান্ডোটা কোন দিকের থেকে আইতেছিল? কমান্ডোটা ওই বিশ্রামগঞ্জের দিক থেকে, বিশালগড়ের দিকে হয়। বিশালগড় দিকে। আপনার কি আনছে এখানে? এখনো fire service. Paithak koktwma swijakmani jora tei patimungo sago dukhu manai Murani Sahano Bishalgarh sakhamnogo refer khlaiwi rohorjakha Hapania sakhamnogo. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Transport Department ni luajijakma bai srang salo Jirania motor stand no kwtal khe swnamnani bagwi foundation stone inauguration khlaijakha kaisa pandani bisingtwi. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, montri Sushanta Chowdhury no khobwi tei kubun adongrok. Aswk puilano pandao manjaknai narwairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha. Pandao manjaknai narwairok aswk kaisuku hamkraini tang bwtangni bisingtwi kwtal motor stand swnamjaknani bagwi bhumi pujon khlaijakha. Abo hai kheno foundation bo kaijakha a salo. A salni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha lai thangnai kisa suk swkang NLFT tei ATTF Memorandum of Understanding signature khlaimarokno rwgwi dal bidal nangmani koklam sawi khwnarwkha. Abo hai kheno a salo yaksi bodol haphangni naikolmani jorao Tripura hasteni naikolmungni kokno twiwibo dal bidal koklam sawi khwnarwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. এই জিরানিয়ার উপর দিয়েই রেল লাইন যায়। এখানে কি গত কয়েকদিন আগে এখানে ট্রায়াল রান হয়ে গেছে, নিশ্চয়ই আপনারা দেখেছেন বা শুনেছেন যে ইলেকট্রিকের মাধ্যমে যে ট্রায়াল রান হয়েছে, যে আগামী দিনে মালগাড়িও আসবে, আমাদের যারা মানুষজন আছে তারাও কিন্তু প্যাসেঞ্জার ট্রেন সেগুলো আসবে। এতগুলো ট্রেন আজকে সারা ভারতবর্ষের বিভিন্ন রাজ্যের সাথে যুক্ত হয়েছে, যেটা আমরা কোনোদিন ভাবিনি বন্ধুগণ। বিভিন্ন জায়গায় তার যে আধুনিকরণের, শুধু প্রধানমন্ত্রীজি রেল দিয়েছেন তাই নয়, বারবার তার আধুনিকরণের জন্য উনি বারবার আর্থিকভাবে সাহায্য করছেন বন্ধুগণ। আগরতলা আবার সুন্দরভাবে সাজানোর চেষ্টা হচ্ছে, কুমারঘাট সুন্দরভাবে সাজানো হচ্ছে, উদয়পুর সাজানো হচ্ছে, ধর্মনগর সাজানো হচ্ছে। বন্ধুগণ, আমরা শুধু কথা দিয়ে, কথার যাতে কাজে পরিণত হয় সেই দিক দিয়ে আমরা কাজ করি। আজকে north eastern zone সম্পর্কে মানুষের এরকম একটা ধারণা ছিল যে নর্থ ইস্টার্ন জোনে গেলে খালি সেখানে উগ্রবাদ, উগ্রপন্থীরাই সেখানে থাকে। আজকে 12টার মতো মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির নেতৃত্বে এবং আমাদের মাননীয় গৃহমন্ত্রীজির কারণে 12টা মৌ হয়েছে নর্থ ইস্টার্ন জোনে। তাতে করে সমস্ত নর্থ ইস্টার্ন জোনে আজকে শান্তি প্রতিষ্ঠিত হয়েছে। বন্ধুগণ, আমাদের ত্রিপুরাতেও প্রায় এই ধরনের মৌ হয়েছে। আজকে কিছুদিন আগে আপনারা দেখেছেন এটিটিএফ এবং এনএলএফটির সাথে আমাদের দিল্লিতে যে মৌ হয়েছে, তাতে করে ত্রিপুরাতে এই এটিটিএফ এবং এনএলএফটি তারা সমস্ত অস্ত্রশস্ত্র নিয়ে আমাদের কাছে সারেন্ডার করেছেন। বন্ধুগণ, আপনারা নিশ্চয়ই দেখেছেন। এতে করে ত্রিপুরাতে আজকে আমরা বলতে পারি যে টেররিস্ট মুক্ত ত্রিপুরা, সেটা কিন্তু একমাত্র সম্ভব হয়েছে আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির জন্য। আগে আমরা এখান থেকে যদি ধর্মনগর যেতাম, আগে এখান থেকে যদি আমরা সাব্রুমে যেতাম, এসকর্ট ছাড়া আমরা যেতে পারতাম না। আমাদের চিন্তা করতে হবে, এগুলো ভুলে গেলে চলবে না বন্ধুগণ। কি একটা অরাজকতা অবস্থা ছিল এই কমিউনিস্টদের সময়ে। সমস্ত কলেজ, সমস্ত ক্লাব, সমস্ত পাড়ায় পাড়ায় যে উচ্ছৃঙ্খল যে অবস্থা ছিল, সেগুলো কিন্তু ভুলে গেলে চলবে না। খুন, সন্ত্রাস আমরা দেখতাম, আমরা দেখতাম নির্বাচনোত্তর সন্ত্রাস, নির্বাচনের আগে সন্ত্রাস, নির্বাচনের সময় সন্ত্রাস, এগুলো আমরা দেখতাম। এই জিরানিয়াতে, এই মজলিশপুর কেন্দ্রে একটা ভয়াবহ অবস্থা ছিল, সেগুলো ভুলে গেলে চলবে না। সমস্ত জায়গায় ত্রিপুরা রাজ্যের আমরা দমকলের সে যে আওয়াজ, সেটা আমরা শুনতাম নির্বাচনের পরে। এখন একটা স্বস্তির পরিবেশ এসছে, শান্তির পরিবেশ এসছে। আমি বারবার আমাদের মন্ত্রী বাহাদুরদের এবং আমাদের জনপ্রতিনিধিদের, আমাদের পার্টির সবাইকে আমি বারবার বলি যে আমরা এতদিন ধরে যে সংস্কৃতি আমরা দেখে আসছি, আমরা সেই সংস্কৃতির মধ্যে আমরা যাব না। আমরা মানুষের তার অধিকার, তার গণতান্ত্রিক অধিকার, সেটা আমরা দেব। এবং মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি আমাদের যেভাবে শিখিয়েছেন, সেইভাবে আমরা কাজ করছি। গণতান্ত্রিক অধিকার আমরা দিয়ে তার মধ্যে যদি আমি কাজ করি, মানুষের জন্য যদি আমি কাজ করি, তবে কিসের এত চিন্তা? আমাদের সেই চিন্তা করার কোনো প্রশ্নই উঠে না। আজকে এখানে হেলথের বিষয়ে বলুন, এখানে এগ্রিকালচারের বিষয়ে বলুন, ট্যুরিজমের বিষয়ে বলুন, স্পোর্টসের বিষয়ে বলুন, সব জায়গায় একমাত্র উন্নয়ন ছাড়া কোনো কথা নেই। আজকে এতগুলো যে ভিত্তিপ্রস্তর স্থাপিত হলো, তো এর থেকে প্রমাণ হয় যে একসাথে এতগুলো টাকার আমরা যে এখানে 40 কোটি 57 লক্ষ টাকার যে আজকে এখানে আমরা ভিত্তিপ্রস্তর স্থাপন করলাম একযোগে, সেটা কোনোদিন আগে কিন্তু আমরা দেখিনি। বন্ধুগণ, আমরা চাই একটা সুস্থ পরিবেশ আমরা ত্রিপুরাতে তৈরি করতে, এবং বহুদিন বাদে ত্রিপুরাতে এই যে সুযোগটা এসছে, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি আসার পর 2014-র পর থেকে যেভাবে দেশকে শক্তিশালী করেছে, আপনাদের একটু চিন্তা করতে হবে, 2014-র আগে এমন একটা অবস্থা হয়েছিল, এই ভারত টিকবে কি টিকবে না, এমন একটা অবস্থা ছিল। নিশ্চয়ই আপনারা ভুলে যাননি। আমাদের সোলজারদের গলা কেটে, আমাদের বিএসএফ এবং আর্মিদের গলা কেটে ভারতবর্ষের মধ্যে ফেলে দিয়ে যেত পাকিস্তানের এই সব হারমাদ বাহিনী। আপনাদের নিশ্চয়ই সেগুলো ভুলে গেলে চলবে না। আমাদের পার্লামেন্টের মধ্যে আঘাত এনেছে। মুম্বাইয়ের ঘটনা আপনারা সবাই জানেন। চাইনিজ বর্ডারে কথায় কথায় আমাদের হাজার হাজার বর্গ কিলোমিটার দখল করে নিয়েছিল। তো সেই জায়গার মধ্যে আজকে এখন কিন্তু সেই রা শব্দ নেই। Abo hai kheno a salo haste haphangni twidulmung bai dalbidal hamkraini samungni bisingtwi kaidok hamkraini tangbwtang chengjakmanino twiwibo sakha koklam. উনি বলেছেন, সুন্দরভাবে তৈরি করো, যাতে ত্রিপুরার মধ্যে একটা নামধারী এবং ভারতবর্ষের বিভিন্ন প্রান্ত থেকে যাতে পর্যটকরা এই রাজ্যে এসে এসএন কলোনি এলাকায় আসতে পারে। বন্ধুরা, আমরা সেই দিকে কাজ করে যাচ্ছি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর নেতৃত্বে। আর কিছু কিছু মানুষ আছেন, বলবেন রাজ্যে খাদ্য নেই, রাজ্যে বাসস্থান নেই, অন্ন নেই, মানুষ খেতে পায় না। আসলে তাদের একটা কথা বলে, "Everything looks yellow in a jaundice eye." যার জন্ডিস হয়, তার চোখে সমস্ত কিছু হলুদ মনে হয়। কালো রংকেও হলুদ মনে হবে, সাদা রংকেও হলুদ মনে হবে, লাল রংকেও হলুদ মনে হবে। আজকে যারা বলছে যে রাজ্যে উন্নয়ন থমকে গেছে, আমি তাদেরকে বলবো, সারা রাজ্যে আপনারা ঘুরে বেড়ান, সারা রাজ্যের ন্যাশনাল হাইওয়েগুলো দেখুন। আগে কৈলাসহর যেতে 5 ঘন্টা সময় লাগতো, আজকে আগরতলা থেকে কৈলাসহর যেতে 2 ঘন্টা সময় লাগছে। আপনাদের জিরানিয়ার পাশে যে ন্যাশনাল হাইওয়ে হচ্ছে, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে আমি বললাম যে জিরানিয়ার যে ন্যাশনাল হাইওয়ে হচ্ছে, নলগড়িয়া পর্যন্ত গিয়ে থমকে গেছে। আপনাকে আমার এই রানীর বাজারের অঞ্চল থেকে শুরু করে আমার চন্দ্রপুর পর্যন্ত এই রাস্তাটাকে নতুন করে স্যাংশন দিতে হবে। উনি ব্যক্তিগতভাবে উদ্যোগ নিয়ে দিল্লিতে গিয়ে নীতিন গডকরিজি, আমাদের কেন্দ্রীয় মন্ত্রীর সঙ্গে কথা বলে আরো 400 কোটি টাকা স্যাংশন করেছেন নলগড়িয়া থেকে আগরতলা চন্দ্রপুর পর্যন্ত ন্যাশনাল হাইওয়েকে যুক্ত করার জন্য। অর্থাৎ ভারতবর্ষের মোদিজির নেতৃত্বে রাজ্যের সঙ্গে রাজ্য, জেলার সঙ্গে জেলা, গ্রামের সঙ্গে গ্রাম, পঞ্চায়েতের সঙ্গে পঞ্চায়েত, পাড়ার সঙ্গে পাড়ার যে যুক্তকরণ সেখানে হচ্ছে প্রতিটা রাজ্যে, এবং আমাদের রাজ্যে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর নেতৃত্বে সেই জিনিসটাকে আমাদের সামনের দিকে এগিয়ে নিয়ে যেতে হবে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাতকে শক্তিশালী করে। বন্ধুরা, A salni pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, montri Susanto Chowdhury no khobwi tei kubun adongrok. শশধর সমবর্ণং রত্নহারোজ্জরাগং কনকমুকুট। Bureau Report, Chini Khorang. Srang salo Union Finance Minister Nirmala Sitharaman 2025-26 budget saklaimungno rwgwi khlaijakha kaisa kokthum panda. Manjakha Union Minister Sarbananda Sonowal, GS Bipin Debbarma tei State BJP ni in-charge Sunit Sarkar akosong. A salni kokthum pandao Finance Minister Nirmala Sitharaman 2025-26 rang bisini budget saklaimanino twiwino Bharatno Atmanirbhar Bharat swnamjaknai hwnwi hakotorni joto lukurokni hamkraini kokno uansugwino a budget saklaijakha hwnwi, aboni bagwino bisio 12 lakh rang ajinairok tax rwnani nangya hwnwi, abo bai 5 crore 65 lakh lukurok sep manai. Abo hai kheno hukbar khlainairokni bagwibo dalbidal sep manai hwnwi, abo hai kheno hasteo phaiwi State BJP tangnogo khlaijakmani kokthum pandao 2025-26 bisini budget no twiwi sakha Union Minister Sarbananda Sonowal. Abo hai kheno teibo nangkukmani sep sap rokno twiwibo sajakha koklam. Abo hai hamkraini tangbwtangrok hakotorni montri bokhorok Narendra Modini chubamung baino abo hai tangbwtangrok khlaiwi mankha hwnwi. कि भारत माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में पिछले 10 साल में जो तरक्की की है, विकास के सिलसिले में जो सफलता प्राप्त की है, इसकी वजह से आज देश की 140 करोड़ जनता की मनोबल वृद्धि हुई है, आत्मविश्वास भी बढ़ चुका है। और परम आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने देश की सभी वर्गों को साथ लेकर सबका साथ, सबका विकास मंत्र के द्वारा एकत्रित की है और पिछली 10 साल में जो नीति अपनाया है, जो कार्यक्रम प्रस्तुत किया है, जो परिकल्पना प्रस्तुत किया है और जो ईमानदारी से देश की जनता को सामाजिक न्याय और अर्थव्यवस्था की शक्ति बढ़ाने के लिए जो भी कदम उठाई है, इसके वजह से आज हम दुनिया की पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था बन चुका है। आप सबको मालूम है, कांग्रेस ने भी 55 साल राज किया, लेकिन पिछले 10 साल में जो काम परम आदरणीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में हुई है, जो विकास हुई है हर क्षेत्र में, वो उन्होंने नहीं कर पाया। इसका मूल कारण कि उनके पास ना नेता थे, न नीति थे, न नियत थे। और आज आप लोगों ने देखी है कि अगले 5 साल के अंदर, यानी कि by 2029, India is going to become the third largest economy in the world. So, इससे साफ जाहिर है कि देश की जनता को विशेष रूप से साथ में लेकर सबके लिए जो कार्यक्रम रचना की गई, इसको ईमानदारी से लागू की गई। सुशासन व्यवस्था के जरिए सबको इज्जत से जीने का मौका दिया। और इस बार भी हमारे देश की माननीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने जो 25-26 का बजट पेश किया, इसके जरिए फिर से ये बात एस्टैब्लिश की है, देश के हर वर्गों को अगले दिनों में भारत को आत्मनिर्भर भारत बनाने के लिए, दुनिया के प्रमुख सबसे बड़े अर्थव्यवस्था बनाने के लिए, विकसित राष्ट्र बनाने के लिए जो बजट प्रस्तुत की है, इससे गरीब हो, किसान हो, महिला हो या युवा हो, सभी वर्गों को आगे बढ़ाने के लिए इस बजट में पॉलिसी अनाउंस की गई है। A tang bwtangrokni bisingtwi phainai bisibao hayungni kaitham thaio sogwinai Bharat hakotor hwnwi bo sakha Union Minister Sarbananda Sonowal. Asalni kokthum pandao manjakha State BJP ni tangphang yakchu Bipin Debbarma, State BJP Media in-charge Sunit Sarkar no khobwi tei kubun lukurok. Rajakhor Agulini simi salsangni kokthum Chini Khorang. Haini hai World Education Mission no phemlogwi jaga thai phalmani patimungo kwrwngjak tei khoroksa borokno arrest khlaikha West Agartala thanani police. Mung Kaiser Debbarma. Srangsalo bono dorbar nogo tisakha West Agartala thanani police. Lai thangnai 2023 bisio Delhi ni World Education Mission no phaljakmani Puchong Nogor ni 133 kani jaga thai, phiyaba a jaga thairok illegal hinwi saimanmani yagulono kaisa dorbar rwjakmani borokni mungwi. A patimungno rwgwino swkangno West Agartala thanani police rok arrest khlaimani khorokbano. Abo hai kheno paithago a patimungo kwrwngjak Kaiser Debbarmano arrest khlaikha police. A patimungo arrest khlaijaknairokni mung wngkha Uttam Saha, Debashish Chakraborty, Subrata Acharjee, Rajesh Tripura tei Kaiser Debbarma. Patimungo teibo saimankha YouTube eba koktwma thumnai Rajesh Tripura no arrest khlaiwi kok sungpningmani yagulono Kaiser Debbarmani mung kasai phaikha hwnwi. Patimungno twiwi teibo kok silsamung kasakha, puila World Education bai malaiwi koklam samani Industry Department ni Kaiser Debbarma baino hwnwi. Aboni yagulono Bujong Nogorni jaga thai phunukjakha, aboni yagulono borokni yago naharjakha 1 crore 25 lakh rang. Phiyaba paithago abo hai khe fraud khlaijakmani saimankha hwnkhe West thanao khlaijakha FIR. Abo hai hwnwino sakha West thanani OC Paritosh Das. 12/7/2023 তারিখে world education মিশনের ডাইরেক্টর হিমাংশু পাঞ্চাল একটা কমপ্লেন করে। এই কমপ্লেনের ভিত্তিতে পশ্চিম থানাতে একটা কেস রেজিস্টার করা হয়, যার number 111/2023, under section 120B, 166, 255, 403, 420, 465, 466, 467, 468, 471, 472, 473, 474 IPC অনুযায়ী একটা মামলা নথিভুক্ত করা হয়। এই মামলার তদন্ত নেমে তদন্তকারী পুলিশ অফিসার এখন পর্যন্ত টোটাল ছয়জনকে অ্যারেস্ট করেছে। আগে, গতকালকে আমরা কাইজার দেববর্মা, যে এই কেসের এফআইআর নে এমএপি, তাকে আমরা গতকালকে রাত্রে অ্যারেস্ট করি এবং আজকে 7 দিনের পুলিশ রিমান্ড চেয়ে আদালতে আমরা প্রেরণ করেছি। ঘটনাটা এরকম ছিল, ওয়ার্ল্ড হেলথ মিশনের যে ডাইরেক্টরের কাছে তারা একটা জায়গা অবৈধভাবে কাগজপত্র করে বিক্রি করেছিল তারা সবাই। আর আগে যাদেরকে আমরা অ্যারেস্ট করেছি তাদের নাম হলো দেবাশিস চক্রবর্তী, বিপ্লব শর্মা, সুব্রত আচার্য, রাজেশ ত্রিপুরা, উত্তম সাহা। তাদেরকে আমরা এই কেস কানেকশনে অ্যারেস্ট করেছি এবং আদালতে প্রেরণ করেছি পুলিশ রিমান্ড চেয়ে। Abo hai patimungni koktwma mankheno patimungno twiwi chaitugwi naitokmani yagulo khorokbano arrest khlaimani police. Aboni yagulo paithago Kaiser Debbarmano arrest khlaikha East Agartala thanani police. Aboni yagulo police remand sanwi bono Dorbarnagar tisakha. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. There was the power of a billion people cheering for me. What's the power behind you? আবার এসে গেছে ত্রিপুরা শিল্প ও বাণিজ্য মেলা, এবছর 35তম। তাহলে চলে আসুন 29 জানুয়ারি থেকে 12 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত হাপানিয়া international fair and exhibition গ্রাউন্ডে। দেশের নানা প্রান্তের তাঁত, হাতের কাজ, বাঁশের কাজ, rubber, organic product, চা, কাপড়, ব্যাগ, জুয়েলারি ও অন্যান্য হস্তশিল্পের সাথে পরিচিত হন আর নিজের পছন্দ মতো কেনাকাটা করুন। 35তম শিল্প ও বাণিজ্য মেলা, 29 জানুয়ারি থেকে 12 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত হাপানিয়া আন্তর্জাতিক মেলা ও প্রদর্শনী মাঠে। আপনাদের সকলের আমন্ত্রণ রইল। Dear friends, I am very glad to inform that the Department of Industries and Commerce, Government of Tripura is organizing the mega event of Destination of Tripura Business Conclave 2025 during 7th and 8th February 2025 at Agartala, Tripura. The investment opportunities in Tripura, utilizing the abundant natural resources, including prospects in sectors such as tourism and hospitality, healthcare, education, IT, etc., will showcased during the summit. With the vision of Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji, as well as Honorable Chief Minister Professor Dr. Manik Saha ji, the state is developing in a greater space in all spheres like road, rail, water, air connectivity, education, trade and commerce, tourism, infrastructure development, etc. I would like to personally extend my heartiest invitation to you for your active participation in this summit at Agartala. The state government will go extra mile to make your investment proposal a reality. Thank you. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai khoroksa borokni mangkwthwi lama kinaro klaijak khe mankha. Mung Monkima Riyang, umor bisini chisuko, tongthai Guniyong para amchaio. Paithago patimungo kwrwngjak khoroktham borokno arrest khlaikha Notun Bazar thanani police. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Notun Bazar thanani police. Haino hai khoroktham Bangladeshi tei khoroksa India hani dalalno arrest khlaikha Kumarghat thanani police. Patimung Kumarghat amchaio. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Kumarghat thanani police. Haino hai Santri Bazar Model Girls School tei Santri Bazar Boys High Secondary School o habwi 55,000 cash rang khogwi twlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Santri Bazar thanani police. Haino hai TR07E6212 marini khungsa bike tei TR01A3482 marini khungsa Commander malkhung thutai laima bai lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khoroknwi borok. Paithago sago dukhu manairokno twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakhamnogo. Transport Department ni luaji jakma bai srang salo Jirania motor stand no kwtal khe swnamnani bagwi foundation stone inauguration khlaijakha kaisa pandani bisingtwi. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, montri Sushanta Chowdhury no khobwi tei kubun adongrok. Srang salo Union Finance Minister Nirmala Sitharaman 2025-26 budget saklaimungno rwgwi khlaijakha kaisa kokthum panda. Manjakha Union Minister Sarbananda Sonowal, GS Bipin Debbarma tei State BJP ni in charge Sunit Sarkar akosong. Haini hai World Education Mission no phemlogwi jaga thai phalmani patimungo kwrwngjak tei khoroksa borokno arrest khlaikha West Agartala thanani police. Mung Kaiser Debbarma. Srang salo bono dorbar nogo tisakha West Agartala thanani police. Tabuk koktwma sukrubwi. Huijak koktwmani bisingtwi Jirania rail station o khoroksa Bangladeshi no arrest khlaikha Jirania thanani police. Mung Biswajit Das, bini yago mankha India hani document. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Jirania thanani police. Salbrumno thakliya Bangladeshi rok dalalrokni yak romwi Tripura hasteo habaimani koktwma kasai phaimani. Abo hai kheno Jirania thanao kaisa huijak koktwma sokpaimani hwnwi patimungni koktwma mankheno a borokno romnani bagwi habao ongkhorwi Jirania rail station o raid khlaiwi a Bangladeshi no arrest khlaikha Jirania thanani police. Mung Biswajit Das. Biswajit Das ni yago mankha India hani document. Koktwmani bisingtwi teibo sawi mankha, waisiya wainiya Biswajit Das waire waino dalalrokni yak romwi Tripura hasteo phaijak hwnwi sakha Jirania thanani OC Raju Dotto. গতকাল রাতে আমাদের কাছে একটা গোপন সূত্রের মাধ্যমে আমরা একটা খবর পাই যে জিরানিয়া রেল স্টেশন সংলগ্ন একটা এলাকাতে একজন বাংলাদেশি আছে। তো অ্যাকর্ডিংলি গতকাল রাতে আমরা তাকে ডিটেইন করি, কিন্তু ডিটেইন করার সময় সে কিছু ডকুমেন্ট আমাদের প্রডিউস করে, যেগুলি খুব ডাউটফুল ছিল। তো আজকে সারাদিন এগুলি যাচাই করার পর দেখা গেছে যে ডকুমেন্টগুলি ফেক, ও বাংলাদেশি। তো তার এগেনস্টে আমরা কেস নিচ্ছি এবং তাকে অ্যারেস্ট করা হবে। নাম কি তার? বিশ্বজিৎ দাস। কতদিন ধরে সে এখানে বসবাস করছে? সে আগেও দুই তিনবার এসেছে, কাজ করে করে চলে যায়। তো গতকালকে আবার এসেছিল, তো গতকালকে আমরা তাকে অ্যারেস্ট করেছি। বাংলাদেশে কোন জায়গায় বাড়ি? চুনারুঘাট। মানে তার স্টেটমেন্ট অনুযায়ী, এখন বাকিটা ভেরিফাই করতে হবে। কোন দিকে এসেছে এরকম কোনো? চুনারুঘাট এলাকা দিয়ে, খোয়াই বর্ডার দিয়ে। Aboni yagulo paithago patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Jirania thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Srang salo virtual program ni bisingtwi Khowaini kwtal motor stand inauguration khlaijakha. Manjakha Bolong Montri Animesh Debbarma, MLA Pinaki Das Chaudhary, Khowai Pura Porishod Chairperson Debashish Nath Sharma, Khowaini DM no khobwi tei kubun adongrok. Pandani puilano pandao manjaknai naruairokno risa kanrwmani yagulo jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha. Asalo Bolong Montri Animesh Debbarmani yak romwi kwtal motor stand sengwi rwjakha. Abo hai kheno asalni pandao kok sanani thangwi Montri Animesh Debbarma sakha, haphango aswkhe sini swkangbo lukurokni bagwi dal bidal samung khlaikha hwnwi. Abo hai kheno lukurokni bagwi nangmani tang bwtang naharwi samung khlai thangnai hwnwi bo sawi khna rwkha Bolong Montri Animesh Debbarma. Bridge দিয়ে, এই দিক দিয়ে কতদিন হাঁটাহাঁটি করলাম। বিশ্বকর্মা পূজার সময় এগুলো আমরা পাঁচবার, ছয়বার করে হাঁটতাম। এবং এই জায়গায় আজকে এত সুন্দর একটা integrated parking place হবে, এটা আমার কল্পনারও বাইরে। এটা আমাদের শুধু, আমরা এটা বললেই হবে না যে আপনাদের, আমাদের স্বপ্ন আজকে বাস্তবায়িত হলো। বাস্তবায়িত না শুধু, আমাদের এত সুবিধা করে দেবে এটা। দেখবেন, এই মোটর স্ট্যান্ড বা পার্কিং প্লেসটাকে কেন্দ্র করে এখানে একটা নতুন ব্যবসা বাণিজ্যের একটা পরিবেশ তৈরি হবে, এটা আমি আশা রাখি। কারণ যেখানেই কিছু একটা প্রতিষ্ঠান হয়, সেখানেই কিন্তু যারা ব্যবসায়ীরা, তারা ব্যবসা করতে সুযোগ পেয়ে থাকে। 4 কোটি 32 লক্ষ টাকায় এই পার্কিং প্লেসটা নির্মিত হয়েছে। 4 ক্রোর্স 32 ল্যাকস। ইঞ্জিনিয়ার সাহেব এখানে আছেন, ওনাকে আমি ধন্যবাদ জানাবো, তখন আমি ভুলে গেছি। হ্যাটস অফ, এত সুন্দর একটা, রংটাও দেখবেন, আগে অনেকগুলো কড়া রং দেখতাম, কিন্তু এই রংটা আমার খুব পছন্দ হয়েছে। This colour is really, এত কড়া রং কোনো সময় ভালো না। তো এই রংটা আপনারা নিশ্চয়ই আমার মতো আপনারা হাততালি বাজিয়েছেন, আপনারাও পছন্দ করেছেন এটাকে। Asalni kwtal motor stand swnamthani rang baikha 4 crore 32 lakh. Khowai Asrambari lahar kinaro swnamjakha motor stand. Asalni pandao manjakha bolong montri Animesh Debbarma, MLA Pinaki Das Chaudhary, Khowai Pura Porishod Chairperson Debashish Nath Sharma, Khowaini DM no khobwi tei kubun adongrok. Khowaini simi Biplabni kokthum Chini Khorang. Srangsalo Agartala Press Club ni luajimung bai Inter Sub Division Press Club Cricket Tournament khlaijakha. Manjakha Press Club ni Secretary Jayanta Bhattacharjee, tangphangno khobwi tei kubun adongrok. Asolo Bolagiri thungnokhlao Inter Sub Division Press Club Cricket Tournament khlaijakha. Asalni tournament o kaibrwi bodol phaiwi manjak phaikha. Aro participate khlainai club wngkha Agartala Press Club, Teliamura Press Club, Khumulwng Press Club tei Udaipur Press Club. Final o batailaikha Agartala Press Club tei Teliamura Press Club. Asolo 55 run ni pherlaimung bai Teliamura Press Club no machine riwi rwkha Agartala Press Club. আজকের এই আন্তঃ press club T10 cricket টুর্নামেন্টে আপনারা যে সমস্ত টিম অংশগ্রহণ করেছেন, তাদেরকে আমার আগরতলা প্রেস ক্লাবের পক্ষ থেকে এবং প্রেস ক্লাবের স্পোর্টস সাব কমিটির পক্ষ থেকে আন্তরিক শুভেচ্ছা ও অভিনন্দন। আমাদের এই টুর্নামেন্টে এ নিয়ে দ্বিতীয়বার এই আগরতলা প্রেস ক্লাবের বর্তমান যে পরিচালন কমিটি গঠিত হওয়ার পর আমি বিশেষভাবে ধন্যবাদ জানাবো ক্লাবের সভাপতি, সচিব এবং ম্যানেজমেন্টকে, যে আমাদের যারা সাংবাদিক ভাই এবং বোনেরা আছে, তাদেরকে তাদের যে পেশাগত দায়িত্বের পাশাপাশি তাদের খেলার মাঠে টেনে নিয়ে আসা, তাদের একটা বিনোদনের দেওয়ার যে প্রচেষ্টা এই আগরতলা প্রেস ক্লাবের বর্তমান কমিটি নিয়েছে, তাদেরকে আমার অন্তর থেকে অভিনন্দন। খেলার মাঠে বেশি বক্তৃতা করে লাভ নেই। আপনারা ভালো খেলবেন এবং আমার যিনি আমার এই স্পোর্টস কমিটির যিনি কনভেনার, আমার সহযোদ্ধা অভিষেক বলেছে যে খেলাটা খেলাটার মধ্যেই যাতে সীমাবদ্ধ থাকে, উত্তেজনা তো অবশ্যই থাকবে, কিন্তু খেলাটা যাতে শেষ সময় সুন্দরভাবে সম্পন্ন হয় এবং খেলায় হার জিত থাকবে, এক পক্ষ জিতবে, এক পক্ষ হারবে এবং আপনারা খেলোয়াড় সুলভ এই টুর্নামেন্টটা শেষ করবেন এবং আমরা আশা করব যে এই আজকের এই দিনটা থেকে এই যে তিনটা ম্যাচ হবে, সে একটা আমরা উপভোগ, প্রতিটি ম্যাচ আমরা উপভোগ করব এবং যেহেতু টি10, মানে অনলি 60 বলের খেলা এবং আশা করব প্রতিটি বল, প্রতিটি মুহূর্তে আমরা উত্তেজনা খেলা দেখব। সবাই ভালো থাকবেন, সুস্থ থাকবেন। ধন্যবাদ। Aboni yagulo a tournament o kwplai wngnairokno yapharjakha trophy. Asalni match no rwgwi koktwma thumnairokni bisingo nukjakha khatung tongthokmung. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Haino hai Kumarghat amchaini lama hamyani koktwma kasai phaikha. Abo bai thanglaisu khlainai lukurokni bisingo nukjakha jwngjal. Koktwmani bisingtwi sawi mankha Fortikrai Kumarghat main road, Ramkrishna Chowmuhani tei Kumarghat Girls School thangmani o lama hamya tabuk phano swnamwi rwjakya hwnwi koktwma kasai phaikha. A pataimungno rwgwi thanglaisu khlainairokno khobwi malkhung sonairokni bisingo talbidal jwngjal wngmani nukjago. Phaidi tabuk a pataimungno rwgwi lukurok tamo sa khwnawi nailaianw. ওই তিনটা জায়গাতে কেন ওই বিরাট বিরাট গর্ত হয়ে আছে, এই গর্তগুলো যদি একটু যদি মেরামত করা হইতো, তাহলে একটু সুবিধা হইতো আর কি, রাস্তা চলাচল করার জন্য। কোন এলাকাতে এই ধরনের সমস্যাটা? হ্যাঁ? কোন এলাকাতে এই সমস্যাটি? এটা ওই লিদেবী এলাকাতে। আচ্ছা, এটা কুমারঘাট ফটিকরায় সড়কের? হ্যাঁ, কুমারঘাট ফটিকরায় সড়ক। আচ্ছা, কতদিন যাবত এই ধরনের সমস্যা? এটা তো আজকে প্রায় দেখা যাচ্ছে প্রায় 2 মাস ধরে। আচ্ছা, মানে রাস্তার মধ্যে দুই তিনটা জায়গাতে এই ধরনের গর্ত তৈরি হয়েছে। জায়গাতে এই ধরনের সমস্যা। বাকি তো রাস্তা ভালো আছে। হ্যাঁ, বাকি রাস্তাগুলো ভালো। মানে কয়েকটা ইয়ের লেগে গর্ত হওয়ার কারণে মানে যান চলাচল গাড়ি চলাচল করতে, মানুষজন চলাচল নিয়ে যেতে কষ্ট হয় তার। কি নাম আপনার? আপনার কি নাম? আচ্ছা। তো রাস্তার কন্ডিশন তো খুব খারাপ, এখানে কত বড় বড় গার্ত হয়ে গেছে, গাড়ি যাইতেও খুব কষ্ট হয়, গাড়ি লাগিয়ে যায়, খুব সাবধানে নিতে লাগে, আর যে কোনো সময় দুর্ঘটনাও হতে পারে এই রাস্তাটা। আচ্ছা, কোন এলাকাতে এই সমস্যাটা? হয়তো এটা কুমারঘাট ফটিকরায় রাস্তা। নিদেবী এলাকায়? নিদেবী এলাকায়। কয়টি এলাকাতে এরকম সমস্যা হয়েছে? এই যে তিনটা জায়গার মধ্যে আছে এরকম। আচ্ছা, এই রাস্তা কি কন্ডিশন খারাপ না রাস্তাতে গর্ত হয়ে রয়েছে? তো গর্ত আছে, কন্ডিশন তো খারাপ। আচ্ছা, মানে এটা সংস্কার করে দিলে ভালো হয়। ভালো হয়। আচ্ছা, আপনারা ধুলাবালি, ধুলাবালি। আপনারা প্রতিনিয়ত এই রাস্তা দিয়ে গাড়ি চলাচল, হ্যাঁ, হ্যাঁ, করেন নিয়ে না? ঠিক আছে। কি নাম আপনার? কৌশিক। হ্যাঁ? কৌশিক। কোন এলাকাতে বাড়ি? আমার বাড়ি হলো পোস্ট অফিস, মজাপুর। Bureau Report, Chini Khorang. Srangsalo Noapara amchaini Sinurani Bhumikni nogo kisani bagwi manwi khwnwi khokjaknani yakni katikha. Patimung Bishalgarh Noapara amchaio patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Srangsalo Noapara amchaini Sinurani Bhumikni nok tala sabol bai swbaiwi sikok hamna naimani koktwma. Abohai joraono nok ganani borok phaimani saimanwi patimung thaini kharwi thangmani koktwma. Kisani bagwi manwi khwnwi khokjaknani yakni katikha patimung Bishalgarh Noapara amchaio. আমি তো বাড়িতে ছিলাম না, আমি স্কুলে ছিলাম। তো বৌমাও নাতিরে লইয়া স্কুলে গেছে। তো ঘরে তালা টালা দিয়া টিয়া গেছি। বৌমা হেরে নিয়া এই স্কুল থেকে বাড়িতে আইছে। স্কুল থেকে বাড়িতে আসার পথে গেটটা খুলছে আর এই সামনের দরজাটা খুলছে। খুললে সাইরা ঘরে ঢুকবো এমন টাইমে দেখে লকারটা ভাঙ্গা, মানে ইয়াটা চেষ্টা করছে ভাঙ্গার জন্য, কিন্তু ভাঙতে পারছে না। আর উপরের সিঁড়ি দিয়া দরজাটা ভাঙ্গা তারপরে আইয়া চেষ্টা করছে আর কি। এটা বিশালগড় নারাউড়া, আমি বিশালগড় দ্বাদশ শ্রেণী বিদ্যালয়। কিছু? না, নিতে পারছে না। আমার নাম চিনুরানী ভৌমিক। Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bishalgarh thanani police. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Department of Agriculture and Farmers Welfare ni saktharmung bai srangsalo Kathalia amchaio khlaijakha Jal Bibajika Yatra Project ni Bhumi Puja. Manjakha kwcham Union Minister of State Protima Bhumik no khobwi tei kubun adongrok. A salni pandao kok sanani thangwi kwcham Union Minister of State Protima Bhumik sakha, phainai salrogo hukbarni samungni bagwi twini biyalrok nukjaknai. Aboni bagwino swkangni simi kaisa tangbatang yago naharjagwi tongkha hwnwi. Aborokni mungno wngkha Pradhan Mantri Krishi Sinchai Yojana. Abohai hwnwino sakha kwcham Union Minister of State Protima Bhumik. মূল উদ্দেশ্য কৃষকের উন্নয়ন আর ভারতবর্ষের মূল উন্নয়ন যদি করতে হয় কৃষকের উন্নয়ন। কৃষক হচ্ছে আমাদের দেশের অন্নদাতা, আমাদের দেশের মিত্রদাতা। এবারের বাজেটে ধন ধান্য একটা প্রজেক্ট রাখা আছে এবং এটার মধ্যে কি 100 ডিস্ট্রিক্ট, যে ডিস্ট্রিক্টের জলের খুব, মানে, জল খুব কম, উৎপাদন খুব কম হয়, সেই জায়গাটাতে আমরা বিভিন্ন ধরনের ডাল শস্য উৎপাদন করতে পারি, কৃষকের উৎপাদন যাতে দ্বিগুণ করতে পারি, সেই লক্ষ্যে ধনধান্য প্রকল্প। তো সমস্ত দেখুন, 1 তারিখের প্রকল্প বাজেটে পেশ করছে। আজকে কত তারিখ? আমরা এই জায়গাতে 12 তারিখে কাঠালিয়াতে এটার প্রভাব আমরা দেখতে পাইতেছি। তো বিগত দিনে যারা সরকার চালাইছে, তারা এটি অনুভব করতে পারতো না, কারণ বিগত দিনে বাজেটে যেটা হয়, 10 বছর পরে খুঁজে পাইতেন না পাতা কোন জায়গায়। A tangbatangno rwgwi srangsalo kaisa pandani bisingtwi Kathaliao khlaijakha Jal Bibajika Yatra Project ni Bhumi Puja. Manjakha kwcham Union Minister of State Protima Bhumik no khobwi panchayat ni tei kubun adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai rang puisa manthai soktaino twiwi butok khlaimani yagulo khoroksa siklani yago mankha kwbangma marini bukcha drugs kotra. Patimung Bishalgarh Noapara amchaio. Paithago patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Hasteo thangliya phekmungni manwi khwnwi romjakmani eba phekmungni manwi khwnwi chanairok romjakmani koktwma kasawi phaimani. Srangsalo amchaini lukurok rang puisa manthaino twiwi kok banglai butok khlai tongmani jorao khoroksa siklani yago manjakha kwbangma marini bukcha drugs kotra. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha amchaini lukurok. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Bishalgarhni simi Jibonni kokthum, Chini Khorang. Srangsalo Jolaibari motor stand o khlaijakha kaisa panda. Manjakha Montri Shukla Charan Noatia, Tourism Montri Susanto Chowdhury, asole video conference ni bisingtwi manjakha hasteni Montri okra Professor Doctor Manik Saha. অনুষ্ঠানকে সুন্দর সাফল্যমণ্ডিত করে তোলার জন্য। A salo puilano pandao manjaknai narwairokno risa tei khum yapharwi lamjak sogwi naharjakha. A salo 5 crore rang swbaiwi Julaibari o motor stand swnamjaknai hwnwi sakha. A salo video conference ni bisingtwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano karwibo manjakha Tourism montri Susanto Chaudhary akosong. Aboni yagulo a salni tangbwtangno twiwi kok sakha montri Shukla Charan Noatia. Abo hai kheno teibo sakha 6 crore 50 lakh rang swbaiwi district transport tangnok swnamnani bagwi samung bwtang yago naharjakha hwnwi. যে বিগত দিনের আমাদের এই রকম আমাদের পরিকল্পনা বা আমাদের এই রকম উন্নয়নমূলক কাজ বিগত সরকারের আমলে হয়নি এবং আমাদের এই জুলাইবাড়ি বিধানসভা কেন্দ্র বিগত সরকারের আমলে আমরা এই জুলাইবাড়িবাসী বঞ্চিত ছিলাম এবং বিভিন্ন দিক দিয়ে উন্নয়নমূলকের কাজ যেটা আমরা বঞ্চিত ছিলাম। আমাদের সরকার ক্ষমতা আসার পরে 2018 বিধানসভা নির্বাচনের পরে এবং এই 23 বিধানসভা নির্বাচনের পরে আমরা এই এলাকা থেকে আমাদের সরকারের পক্ষে আমরা বিধায়ক হবার পরে আমরা প্রায় আজকে দিনে দাঁড়িয়ে আমাদের বিভিন্ন ডিপার্টমেন্টের মাধ্যমে আমাদের জুলাইবাড়িবাসীর মানুষের সার্বিক উন্নয়নের কাজ চলছে এবং তার জন্য আমরা আজকে এই প্রোগ্রামের পক্ষ থেকে এবং জুলাইবাড়িবাসীর পক্ষে অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই। একই দিনে দুটি প্রকল্প পেয়েছেন শান্তিরবাজার বিধানসভা কেন্দ্রের মানুষ, মানে জুলাইবাড়ি বিধানসভা কেন্দ্র এবং শান্তিরবাজার বিধানসভা কেন্দ্র। কেমন লাগছে, স্যার? দেখো, সেটা আজকে আমরা বলতে পারি এবং খুব আনন্দিত আমরা। আমরা কোনোদিনে আমরা রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর নেতৃত্বে আমরা ওনার ভাষণে আমরা শুনেছি এবং দপ্তরের মন্ত্রীর মাধ্যমে আমরা ওনার মূল্যবান আমরা বক্তব্য শুনেছি। বিগত বহু বছর ধরে সেই রকম আমাদের এই রাজ্য সরকারের এই দপ্তরগুলি কোনোদিনে সেরকম পরিকল্পনা নেয়নি এবং উদ্যোগ গ্রহণ করেনি। আজকে আমাদের শান্তিবাজার মহকুমাতে দুইটি বিধানসভা কেন্দ্র রয়েছে। এই দুইটি বিধানসভা কেন্দ্রে আমাদের পরিবহন দপ্তর রাজ্য সরকারের পক্ষ থেকে দুইটি বিধানসভা কেন্দ্রের জন্য দুটি প্রজেক্ট আজকে এই সুন্দর অনুষ্ঠানের মাধ্যমে আমাদেরকে উপহার দিয়েছে। সেটা আমাদের মহকুমাবাসী এবং জেলাবাসী এবং রাজ্যবাসী সেটা খুব এটা ঐতিহাসিক সেটা দিন এবং ঐতিহাসিক সেটা আমাদের থাকবে যে একই দিনে সেরকম আমাদের প্রায় ছয় ছয়টি প্রজেক্ট আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে এরকম যে উদ্যোগ, সেটা আমরা বিগত দিনে, বিগত সরকারের সময় আমরা কোনোদিনে দেখিনি। তার জন্য আমরা রাজ্য সরকারকে অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই। Abono karwibo a salni pandao manjakha Julaibari Block Collective Development Officer Manas Bhattacharjee, Julaibari Block Panchayat Samiti Chairman Tapas Dutta, Vice Chairman Keshab Chaudhary, prominent social worker Sujit Dutta, Vehicles Inspector Johor Reang no khobwi tei kubun adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi Chini Khorang. পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যার সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইসে আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমি